Tirant fûr la mê piore, al sprofondà a rimirâ il so tesaur. Vuatris o podês dome imagjinâ come che jo o fos incuriosît di chê mieze confidence su chei altris planets. O cirì di tirâi fûr alc altri. Dongje vegnistu, omenut? Dulà ise la tô cjase? Dulà vuelistu puartâ la mê piore? Mi rispuindè, daspò vê tasût par pensâ. Chel che al è di bon al è che la casselute che tu mi âs dât i coventarà come cjase pe gnot. Sigûr, e se tu sarâs bon, ti darai ancje une cuarde par leâ la piore vie pal dì e un piçul pâl. La mê propueste e scandalizà il piçul princip. Peâle? Ce idee ridicule! E ma se no tu le peis, e larà ator e si pierdarà. Il gno compagn al tacà di gnûf a ridi a fuart. Ma dulà vuelistu che e vadi? Dapardut, drete denant di se. E il piçul princip mi cjalà dut seri. Nol impuarte, al è tant piçul là di me. E forsit, cuntun pôc di lancûr, al zontà: Drets denant di se no si pues lâ tant lontan.